Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zedún niki añár Rohingya mozlum báiyain asón, fottí ek báire añár torfóttu házar házar salam ar dilottún dua. Hás gorí ó báiyain, yar age ekkán añár mor bídiyo dhálilam, yíanor mazé saáiyoré onorár cíyaror duara añár mouwáre Ameriká táke de uggúa Mufti Burhán sáb hoóde íbaye Bangla thiañ 2550 thiañ diyé añár mouwállai. Ehótollá é thiañ égún báñgiyoré Indiyar thiañ 1700 thiañ boinné. Toi onorá soón, 1700 thiañ aññí goni dir, onorá meérbani gorí saáiyoré onorá bídiyouwa cíyar gorí diba, kiyólla hoilé e manúiccúattú ná souk asé, ná hát asé, ná théngan sóiyi asé. Onorá soó, aziya e manúiccúar hálottán onorá saáiyoré mehérbani gorí sóabor niyote bídiyouwaré cíyar goríba, ar onorá ze zettóran faron éttoran musáada goríba bóli aññí becá-becí ummid gorír. Onorá bídiyouwa cúru óite loi ahéri foijjonto soó, íbar amanottún íbaré goni didde onorá soóya. Ek, dóijja mamu, ek, dui, tin, sair, fañs, só, cáñt, añth, no, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. E mamu, onor amanot one buzí faiyón né? Faiyí. Íba Mufti Burhán hoóde íbaye Londonottún Bangladecór mazé 2550 thiañ diyé. Íin báñgiyoré 1700 thiañ Indiyar thiañ boinné. Íun 1700 thiañ onoré gosái diyé. Toi onottú ki huá forer, ar zedún niki báiyain de bídiyo gán saár, ítararé onorá ki hoibán, one ki apil goríban gorón. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Házar házar cúkuriya, Mufti ki nam hoiyédde? Mufti íballa bóli aññí házar házar dua goijjúm nuwás fori fori. Mufti Burhán. Mufti Burhán sáfollai aññí nuwás fori fori házar házar dua goijjúm, Allaye añáre nuwás forábar, Allaye nuwás forábar de, nuwás cúndor gorí nuwás fori fari di aññí. Ar sóiyan beggín gom ói zargói, sófuron sukkúnlla bóli aññí onorár hañsé ekka ei kissú musáada saáidde sukkúnolla bóli. Toi eçé háiballai, loiballai, Allaye eçé maincé túra-mura de de ín loi añár gór soli zagói, añár sukkúalla bóli, kissú elacolla bóli hoiyére báiyaindóttu, añár báiyain, añár Ruáingga báiyain, añár báiyain, añár gaar rokto ókkol onorá beggún. Toi añáre zeddúr musáada onorá gorí farór, eddúr gorór, alhamdulillah. Yá ki añáre baade oinno báiyaindóre zodi se oinno báiyain musibotot foillé yó endilla, añáre zendilla soór, endilla saibá bóli aññí acá gorír. Toi aññí to duniyaittú, duniyai saá diyan añálla batul ói giyói. Mani ki 3% asé bóle, aññí ekkíni ekkíni dekítam, 20% aibó bóle, laibó bóle. 20% aite añáttu 80,000 gua, 90,000 gua thiañ lager. Te e thiañ unolla bóli onorár hañsé aññí bicí aijjor gorí hoóir Allar waste, Allar waste zahat, fitara, ek báiye zodi se 2 thiañr dore, 1 thiañr dore bidecót asé de báiyain zodi se laká-laki báiyain asó, zodi se 1 thiañ 2 thiañ dor dóito gile, yó añár sugór elac óiyore basibá, alhamdulillah. Cúkuriya, jazakallah. Ar zedún niki añár bídiyo uwá onorá saibá, hás gorí onorár zimmadari, zeén niki bídiyo uwáre sóafor niyote onorá cíyar goríba. Kiyólla hoilé onorá zodi modot gorí nofarór, taawun gorí nofarór, eén hoddé óile kom se kom sóafor niyote bídiyo uwá cíyar goríba. Cíyar goríye oinno uggúa modot goríya báiyaindór hañsé zodi foóñiccé dé óile, íbaye zodi eilla modot goijjé dé óile, onorá ódode modot, thiañ diyóre zeddúr sóab faibó, onorá cíyar goríyo eddúr sóab faibá. Ehótollá añár adoror báiyain, onorá mehérbani goríyore ze ziyót faro bídiyo gán saiyóre cúru óite ahéri foijjonti onorá bídiyo uwáre cíyar goríba bóli aññí ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.